Khristu sungah kong it thu zu nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 29 pan 32na sungah Judah mite in ah Topa Jesu kiangah lim le na lamdang a lah dingin a ngetna thu i thei hi. Tua bang a theih, tua bang a nget ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, hih mite in ah keng um lo hi ci-in ah Topa Jesu lungkim lo hi. Amaute pen lim le na lamdang kipia lo ding hi. Jonah hun lai-in Nineveh khua a kisiatnate ahi zongin ah tua bangin ah tuate lim na lamdangte lo buang a dang kipia lo ding hi ci-in ah gen hi. Cihnopna in ah na khat peuhpeuh ah kamciam i kipiak ciang ahi zongin a pongpi si i kipiak ciang i kimuan loh ciangin ah tua bangin a kiciam ahi hi. Hih na ciam pen le tua la ding cih banah khat le khat van i kilei ciang ahi zongin ah khat le khat i kimuan loh ciang teci kipangsak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in zong amah pen muan lohna tawh hih Judah mite in ah na lamdang hong lak in a cih ciangin ah Topa Jesu in a lak nuam lo ahi hi. Bang hang hiam cih leh a um nuam mite a dingin ah Lai Siangtho lui lai hun pekin Jonah thu zong tampi thei khin. Tua khit teh hih Nineveh khua mite a kikhel nadinga Jonah a paisakna, hih tangthu thei khin napi in ah tuni in ah Judah mite in ah Topa Jesu kiangah na lamdang lak in ci veve ahih manin ah Topa Jesu in a lak nuam lo ahi hi. Tua ahih manin eite zong ei leitung mite khat le khat innkuan sungah, nupa kal sungah, ka zi in keng it takpi mah hiam, ka pasal in keng it takpi mah hiam ci-in ah tante ah miatsih cini lunghimawhnate tawh i kizedet ciangin ah supna piang thei zaw hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu deih in ah khat le khat kizedet tengtung nawn lo ding, um hithiat ding cih phawk ni. I theihna tawh a um hi lo zaw in ah i up manin ah a tel semsem hi ding hi hang Pasian thu i cih pen. Tua ahih manin mi siangtho Anselm in ah bang ci, faith seeking understanding ci-in ah, upna i cih pen i up ciangin ah Pasian i biak ciangin ama deihna i zuih ciangin ah thupha ngah i hih manin ah i upna khang semsem a, i upna tungtawnin ah i theihna hong khang semsem hi ci hi. Tuni in ah Topa Jesu in zong tua bang ahi ding deih hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah i lungkiat hun ciang, i deihna bang a tangtun loh hun ciangin ah Pasian om maw om lo cih banah zong kilungkia thei ding hi. Tua bangah i lungkiat ding Topa Jesu in deih lo, amah i zet ding deih lo in ah upna takpi tawh amah tungah ki-ap takpi ziau ding. Tua hi peuh leh i lung a nop pan ding hi. Tua in ah ei leitung mite tungah bang gentehna kinei pen hiam cih leh, a tamzaw in ah i nu i pate in ah kei hong it tam, hong it kei tam cih lunghimawhna kinei lo ahih manin nu le pa tungah muanna kinei hi. Ahi zongin ah a kamsia zaw deuh ci lo ding a, pawlkhatte in ah nu le pa tungah zong a ki-it zo lo zong pawlkhat om thei. Ahi zong a tamzaw pen in ah nu le pa itna mah kimuang pen in ah, tua bangin ah i lungkim taka i muan mah bangin ah Pasian tungah zong tua sangin ah a zah tamzaw i muan zawk ding. Pasian in ah kei a ding a hoih hong pia ding hi. Kei hong bawlpa hi, kei hong it hi ci-in ah Pasian in kei hong nusia ngei lo ding ci-in ama deihna pen upna tawh zui ding. Lunghimawhna nei lo ding. Hih zui leng Pasian in thupha ka ngah tam, ka ngah kei tam ci lo ding. Aman hih deih hi, ken hih zui ning ci-in ah tua khensatna tawh i zuih ding Topa Jesu in deih hi. Tua leh eite in ah na lamdang tungtawn ah a umte hi lo in ah i upna tungtawn ah thupha a sang i hih nangin ah hanciam ni. Tuni Topa Jesu a ze-ette hi nawn lo in a picing upna a neite i hih zawh nang, hih hua hun sung mahmah pumpi kideknate, piakkhiatnate, thungetnate i neihnate ah hun dang sangin ah kipiakhia zo zaw in ah, hih bangin Topa Jesu deihna ka zuih zawh nang hanciam ning ci-in ah zui takpi lehang amah kamciam thuphate ngah ding hi hang cih phawk in ah tuni a zui zo i hih zawh nangin hanciam ciat ni. Tua bang zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.